メリカンロックの新世代バンド、ザ・ウォールフラワーズ。日本映画の名匠オズ安二郎ワールドを舞台化。怪獣デザイナーの草分け的存在高山良作の世界。人間の闇を描いた大人のファンタジー。どうも、枝毛が多くて悩んでいる犬久子です。今日は枝毛のことは忘れてミュージック情報からご紹介しましょう。先日来日を果たしたザ・ウォールフラワーズのライブをどうぞ。96年にリリースしたセカンドアルバムで大ブレイク。その後はグラミー賞を獲得するなど、今やアメリカのロックシーンを代表する5人組、ザ・ウォールフラワーズ。シンプルなロックンロールナンバーとジェイコブ・ディランの渋いボーカルがバンドの魅力です。実はジェイコブの歌声は父親譲り。彼の父親はあのボブ・ディランなのです。まさにアメリカンロックの継承者、ジェイコブ・ディラン率いるウォールフラワーズ、ファン待望の初来日公演です。 I think we're just, you know, having, you know, we've been anxious to get here for a long time. And, you know, audiences outside the United States are always different, so I think we're anxious to see what it would be like. Especially in the theater, where we were expecting everybody to sit down and they were all standing up. And that was great. We enjoyed that. You know, I don't think we're not an American traditional band. I think there's a lot of elements what we do that are traditional. But at the same time, I think, you know, our intention is to keep ourselves interested and keep, you know, advancing and doing things that are of the moment, not of any particular time. You're strong on me, and I'm strong on you. Sixth Avenue, heartache. ステージ情報です。平成11年度の名古屋文化。おすすめするアーティストのライブやインタビューをお送りするこの今週、このコーナー、今週2つ目はザ・ウォールフラワーズにクローズ。今週末から来日公演を行うボブ・ディラン、その息子であるジェイコブ・ディラン率いる The Wallflowers。 97年度グラミー賞で2部門を受賞した彼らが父親よりも一足先に待望の来日公演を行いました。それでは早速 The Wallflowers のライブ&インタビューをご覧ください。No, we met, I met Rami about 10, 11 years ago, back home in Los Angeles, when the Wallflowers had just started. We were looking for a keyboard player, and he was really the only one in town. And Greg I've known since the beginning of high school, so about 12, 13 years old, 13. Well, I don't remember you from any of those books. You know, I think we made that one when most of us were 22 years old, and we really didn't have any involvement from other people on that except the group. And while it may not be the most professional sounding album, I think, you know, I'm equally as proud of it because of the way we did it. Bringing on the horse certainly means a lot to me now. Might make it just right. Obviously, it's got a lot of good memories attached to it, because that's when the group really kind of became known. And, you know, a lot of our favorite groups, you know, they've done that at some point, and there's a lot of memorable album covers that way. And we thought it was something different rather than a design or something like that. We thought, let's put ourselves on the cover, and we learned a big lesson, and we won't do it next time. I think just in terms of being a band, you know, the longer that you are together and the more you play together, the better the chemistry becomes, and you read each other's playing better. I think that would be the main thing. You know. Yeah.
show yesterday. It was great. A great audience. We didn't have to tell them to stand up. They stood up when we walked out, and they stood up pretty much the whole show. Yeah, they were great. Great audience. Yeah. Maybe even better than the States. I would have to say so. Yeah, definitely a lot more polite than back home, and a lot more attentive, and they were great. We say make it, we not we say blame me, I don't blame you. Yeah, the group's always been a fan of David Bowie, and became part of our set pretty often. We do it pretty often. Elvis Costello, since I think most of us were, 12 years old or so, started listening to him back then and still do. Sure. I just think for us to continue touring and making records and make a career out of it, that's my goal. Yeah, I think that's our common goal with everybody in this band. We just want to continue making records and going on tour and trying to maintain an audience, even if it's small at some times, and especially when it's big at some times. But to keep on doing it and not be distracted by other things. Can't forget about us. We're coming right back. ね、また早く来日してほしいですよね、まあ、のライブの方ではお客さんは立って踊って盛り上がったという、ね、感じだったんですけどもね、ジェイコブも言ってましたね、すごく日本のファンは素晴らしいというようなことをね、そしてなんとなくやっぱりね、お父さんの若い頃になんかの歌ってる姿とかやっぱり似てましたよね。そしてこちらの方が彼らの最新アルバムブリーチなんですね、まあ、全てのソングライティングをジェイコブ・ディランが手掛けていまして、プロデュースはフィオナ・アップルやメイシー・グレートの仕事で知られていますアンドリュー・スレーターとマイケル・ペンが担当しているんですね、まあ、彼らの成長と自信が本当に感じられる一枚となっております。以上クローズアップのコーナーでした。インターナショナル・サーズデイ Here comes the starあの顔とかもう憧れるわって感じですよね。俺には絶対ないというか、そんなのも求めてもしょうがないですけど、かっこいいなと思うんだよな俺、ジェイコブ・ディラン。さて今週の Here Comes the Star ですね、ウォールフラワーズをピックアップしたいと思います。ウォールフラワーズはこのメンバーからなる、5人組というわけですが、中心メンバーですね、ジェイコブ・ディラン、はい、言わずと知れたって言いましょうかね、ボブ・ディランと、そしてサラ・ラウンズという人の間に1970年に生まれた、1970年か、俺ら3つ下なんだ、まあ、ボブ・ディランの息子なんですけどもね、まあ、今やっていうのもあれですけれども、世代的にはですね、確かに、ボブ・ディランの息子というふうに捉えられがちだし、まあ、ボブ・ディランが世界の音楽に与えた影響とかね、文化に与えた影響とか考えると息子とか多分言われがちなんですが、今のアメリカではね、ジェイコブ・ディランのお父さんがボブ・ディランなんだというふうに言われてる、まあ、ヤングジェネレーションの人たちですけども、というのが、ああボブ・ディランなんだお父さんがというふうに言われてることもあるそうですよ、まあそれはさておき、なんせね、ボブ・ディランの息子でもありますけれども、両親はですね、7歳の時に離婚したそうです。でお母さんのもとにロサンゼルスで育ったのが、ジェイコブ。育った環境とかね、やっぱり自分が置かれている立場を非常にわきまえてということなんでしょうか、ジェイコブ・ディラン自身はですね、普段は非常に自己主張をしない、ちょっと閉じこもりがちな性格、まあ、寡黙な性格といいましょうかね、彼のこの表情とかこうアップで見たりもするんですけども、非常になんかこうね、まあ、端正なお顔立ちですからというところもあるんでしょうけど、こう影と明るさとかこう非常にはっきりしてる、コントラストがはっきりしている、とてもなんかこうシャープなね、なんていうか、まあ、表情がはっきりしているというか、まあ、ちょっと暗めな顔なんですよね。そういう方がちょっと影ある方が女性ってクラッとくるんじゃないんですかって俺が言ってもまた、さて、ウォールフラワーズですね。あ、そうか、だからウォールフラワーズなのねって今気がついてもどうせ、そういうなんかこうちょっとね、壁の花って言いましょうか、なんていうんですかね、ちょっとあんまりこう自分では自己主張できないんだけれども、でも壁の花なんですよ、やっぱりちょっと目が行くんですよ。
そういうところが、まあ、自分のことよく分かってか分からずかそういうタイトルをつけたのかな、あタイトルっていうかバンド名をつけたのかな、1992年に彼らデビューアルバム The World Flowers、 なんとバージンレコードからですねデビューしてるんですね。俺これ知らなかったんですけど、これがファーストアルバムだったんですね、 The World Flowers、 そして、まあ、あの彼らたちはですね非常に2世ということでこのタブロイドなところがね、非常に盛り上がる中で、まあ、今週実はあの Here Comes the Star ですね、火曜日に椎名純平さんをお招きしていろいろお話聞いたりして、彼も非常にタブロイドなところにね当初は、とてもあれだったので自分から口を開くことなかったんだというふうに言ってましたけどもね、非常にやっぱりそういうなんていうんですかね、あの本質とは違うところで盛り上がるところに焼けを刺す、当然プロモーション活動には消極的になって、商業的にはですね、まあ、プロモーションできねえから鳴かず飛ばずということになるということで、バンドもバラバラになってですね、メンバーもキーボードの、ラミを残して全員脱退、当然バージンからも契約を打ち切られて、この1枚だけで、なんと彼らは契約を失ってしまうんですね、メジャーの。なんですがジェイコブとこのラミは、活動を続けまして、地道にライブ活動を続けながらメンバーを集めることを4年、そして、ファーストアルバムプロデュースも手掛けました、現在彼らのマネージャーでもありますアンディ・スレーターの強力な後押しもありましてですね、1996年インタースコープから、オルタナの流れがありますけど、このインタースコープからですねセカンドアルバム Bringing Down the Pulse、非常にこう名作と言われる作品を作るわけです。今見てもらってるのがこれ One Headlight というですね大ヒットした曲でもありますけれども、この、まあ、非常に強力な後押しをしてくれたアンディ・スレーター、あのフィオナ・アップルとかねメシグレイのプロデュースマネジメントも手掛けてる、まあ、彼の力もありました、まあ、それだけじゃなくてね非常にこの地道なライブ活動が功を奏してじわじわとチャートをこう上り詰めまして全米5位まで、そして98年度のグラミー賞の最優秀ロックソング、この One Headlight、ロックパフォーマンス受賞、さらにはアルバムは結果的には410万枚を突破という大ヒット。ファーストアルバムの、ね、発表後とは違うこのヒットを背負っての今度はツアーということで、その後2年ライブをやりっぱなしというね、非常になんかアメリカンロックバンドのですねこの王道、まあ、ライブツアーガーンと回ってですねこうあちこちこう行くっていうそういう感じ、あの以前特集したこのマッチボックス20というバンドがですねアメリカで非常にこうツアーをやってきたことによって現在の成功があったというね、いう話をした時ありますけれども、なんていうんですかね、アメリカでよく言われてますこのジェネレーション X と言われてるね、なんとも言えないあの虚無感虚脱感みたいなところをこう表している世代以後のアメリカにとってはですね非常に分かりやすい王道のアメリカンなこういうスピリットっていうのをね非常に、ちゃんとこう体現するっていう、ね、とってもなんかこう興味があるっていうかねそういう存在になってるんですね、実はこのヒットの後、彼らはですねアメリカ版ゴジラのサウンドトラックに曲を提供してます。デビッドボーイのカバーねヒーローズという曲、これを提供しました。ビデオクリップとしては日本で非常によくかかりましたからこのタイミングで見たという人も多いんではないかと思います。そしてセカンドアルバムから丸4年経ちます、マネージャーアンディ・スレーターが再びプロデュースを手掛けまして作ったのが去年出たブリーチ、これが最新作です。このブリーチ、ね、チャイナタウンで撮ってますけれども、はい、作品的にはですねエルビクス・コステロ、彼がとても敬愛するですねアーティストが参加しているというのでも話題になっています。そして、このアルバムを引っ提げての来日公演は21世紀になりまして2月10日から東京、愛知、大阪、そして福岡公演も実現したんですね、4都市を巡り全5公演を行いました。ライブバンドとしてね本当にもう何年間もアメリカをツアーして回る、まあ、世界中をツアーして回るというねそういう実力存在感をまざまざと見せつけられるという非常にライブなステージだったということで話題になっています。まあ、デビューからねいろいろ波乱飛んだ、まあ、いろいろとねあの持って背負ってるものっていうのあるじゃないですか。ボブ・ディランの息子っていうのはとてもあると思うんですけど、いろいろねそれで契約を切られなんていうねバンド兵歴を、まあ、非常に感じさせる乗り越えた男たちだからこそという、まあ、熱い感じ。俺はね本当になんかこうそれまでなんかこうアメリカの男が全然ダメだったんだけどワンヘッドライトでねグッときたの本当にねもう持ってかれたって感じ。それ以降ウォールフラーズ本当大好きなんですけども、マッチボックス20しっかりね非常にこうアメリカにはねまだまだといったなんていうんですかね、あの一時期俺はやっぱりイギリス趣味なところがあってこうアメリカはもうバカでバカでしょうがないみたいなすごい嫌いとかね、なんでああやってこう世界中の正義を振りかざしてみたいな、まあ、今回のあの厳選の問題もありますけども、そういうなんかねところが非常に嫌いでしょうがなかったんですけど、こういうなんか音楽的になんかねああいう
なんかこう制覇するだけではなくて、こうちょっと新しい、まあ、ジェネレーション X 以降のね、なんか面白い動きが出てきてるのね、なんていうのをウォルフラーズにちょっと見たところでもあります。さて、彼らのですね、最初のインタビューは来日公演時にシュートしています。そして2月11日渋谷公会堂でのライブの模様と合わせて今日はたっぷりと見てみたいと思います。You know, actually, the title means all the things that it's defined by, from a breakthrough or breaking a promise or heading head first into battle. I think they all apply at some point to the record. I just think, you know, the fact that we've played together for, you know, 4 more years and the chemistry is better. You know, we're able to read each other as players more in the studio and live. It's the main difference. Yeah, all the additional people on the record are most of them are friends of the group or people that we're just fans of, and you know, especially with this album, our approach was you know, relaxed in the idea that if one of us couldn't really get the part right, we just took that as an opportunity to call other people in to help out, and you know, but all those people have to be appropriate for the song, and not just picking, you know, your heroes or people to sing on songs. They all have to serve the song first. And, you know, it's just an opportunity to collaborate with people that you admire. Promise it won't be 4 years again. I think, you know, in between the first record and second record, the group didn't have a contract, and some of the band members were coming and going. And then eventually we did make the second record, and then we were on tour for almost 3 years with that record. So we were actually, even though it's 4 years between records, we really haven't had a lot of rest, to tell you the truth. But I think, you know, this record we're going to tour until it's... We're gonna tour for a while, and then we're not gonna stay out an incredible amount of time like we did last time. We'll go home and get started on a new one right away. Yeah, maybe so six. Just not four. 5 or 6.
Maxima.